Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum al-ayat. Sembah sujud pangabdian pamujaan tinuju wungkul kehadirat Allah Rabbun Ghafur. Nu maha welas, nu maha asih, nu neteskeun hidayah sareng rahmatna ka sahabae nu ibadah numutkeun galur rasulna. Alhamdulillah mangrupikeun kecap anu paling pantes kaucap tina lisan serta terwujud di dalam amal perbuatan karena berkat kudroh, irodah serta inayah dari Allah. Kita masih diberikan kesehatan juga kesempatan yang semoga dengan dua hal tersebut senantiasa membuat kita istiqomah dalam menjalankan berbagai perintah Allah dan juga menjauhi berbagai larangan darinya. Ikhwatu iman rahimakumullah, menerima tugas dari panitia kanggo ngagentos gitu, kanggo nyuluran al ustad anu tetiasa sumping dina denget ayeuna. Oge nampi tugas di panitia untuk menyampaikan materi yang ringan gitu ya, nu ringan-ringan. Janten sing kuring milih materina tentang adab. Adab. Bab adab mah ada relatif ringan bunya. Jadi tinggal baca-baca beres gitu. Baca-baca beres. Meskipun sejatinya terkait dengan adab ini mungkin kita pernah baca atau kantos ngaos beberapa literasi tulisan para ulama, anu mana para ulama mah diajar adabna 20 tahun, diajar ilmuna ngan 10 tahun. 2 kali lipat tinimbang diajar ilmu hadis misalkan. Sapertos Imam Malik dan ulama anu sejenna. Jadi adab teh nya ringan gitu. Tinggal maca hungkul mangga aos uih tiasa gitu. Terus tiasa. Tetapi ternyata gitu. Untuk mempelajarinya itu salah seorang ulama itu butuh waktu 20 tahun daripada mempelajari ilmu hadis. Jadi mending keneh ngajarkeun ilmu hadis bu sing kuring mah saleresna 10 tahun daripada ngajarkeun adab 20 tahun. Ikhwatu iman rahimakumullah, itu yang pertama yang perlu kami sampaikan, bahwasanya pembahasannya sakali ringan urusan adab mah. Adab itu pembahasan yang ringan. Namun sekali lagi perhatian para ulama terhadap adab ini memang sangat besar. Jadi ringan ngan pengamalanana teu cukup ku sehari 2 hari, setahun 2 tahun. Akan terlihat bagaimana seseorang itu sudah beradab atau diajar adab henteu gitu. Nah, itu terlihat dengan waktu yang cukup lama. Bahkan kami pun para santri di pesantren Ibnu Hajar itu sampai sekarang masih terus belajar berkenaan dengan adab. Adab mah da taya beresna Bu Pak. Sapertos kitu gitu. Nah, itu yang pertama yang perlu kami sampaikan. Kemudian yang kedua, berkenaan dengan adab ini maka kami memilih Quran surat An-Nur ayat 27 sampai 29 itu sebagai ayat pokok, ayat utama berkenaan dengan adabul istidzan wa ziarah. Adab meminta izin dan juga berkunjung. Wa ziarah dan berkunjung. Duni maksud ziarah di dia sanes ziarah ka kubur bunya. Ziarah kubur, jarah sanes jarah ka kubur, janten kayak bisi dipilari mana cenah dalil jarah ka kuburna teu aya. Berkunjung ke rumah orang lain ya. Jadi adab meminta izin dan juga berkunjung ke rumah orang lain. Itu sebagai dalil utamanya Quran surat An-Nur ayat 27 sampai 29. Di sini di dalam makalah saya ringkas pembahasan yang pertama yaitu berkenaan tafsir mufradat. Di Quran surat An-Nur ayat 27 di sini disebutkan bahwasanya la tadkhulu buyutan
ghaira buyutikum hatta tastanisu. Kalau terjemah singkatnya, janganlah kamu memasuki rumah yang bukan rumahmu sebelum meminta izin. Hatta tastanisu, sebelum meminta izin. Tafsir mufradatnya di sini dicantumkan oleh Imam At-Tabari. Beliau berkata rahimahullah, dan menurutku yang benar adalah bahwa kata al-istiqnas yasta'nisu merupakan bentuk istif'al dari kata al-uns, yaitu hendaklah dia meminta izin si penghuni rumah untuk masuk kepada rumah tersebut dan memberitahukan mereka bahwa dia akan masuk padanya. Lalu dia akan merasa senang atas izin mereka dan mereka akan merasa senang juga atas permintaan izinnya. Mohon maaf, jadi sapertos kieu Bu. Jangan masuk rumah yang bukan rumah kita sebelum istiqnas, sebelum istizan, sebelum meminta izin. Yang dimaksud meminta izin itu bukan hanya asli minta izin, bukan hanya meminta izin saja, tetapi meminta izin itu yaitu kita harus tahu ari penghuni rumah teh ridho henteu mun urang lebat gitu. Karena terkadang kieu Bu, terkadang ada seseorang yang menghormati orang lain, menghormati orang lain. Ketika orang lain ingin masuk ke rumah kita, gitu. Orang lain bade lebet ka bumi urang, nya tangtos ku urang teh bakal diizinan. Nah, da ngahormat. Itu yang pertama. Yang kedua, di kesempatan lain, urang teh keur alim aya tamu. Sok ayanya ada satu masa, ada satu waktu urang teh alim diganggu gitu. Urang teh alim diganggu, alim aya tamu, tetapi aya jalmi nu ku urang dipika hormat namu ka urang gitu. Tah bade kumaha? Sapertos kitu eta. Lamun ditolak ieu teh jalmi nu ku urang dipika hormat, bisi nyeri hate dan lain sebagainya. Lamun ditampi da urang keur alim diganggu gitu. Sapertos kitu. Makanya hatta tastanisu ini bukan hanya sekedar minta izin, tapi memang leres-leres urang teh apal yen anu bade ditamuan ku urang teh ridho kanggo dikunjungan ku urang gitu. Jadi teu ngan saukur minta izin. Ieu selebet atanapi henteu, assalamualaikum Bu, manawi aya waktos gitu. Henteu ngan saukur kitu. Tetapi memang kita harus tahu ninggal kondisi jeung situasi. Tah nu kitu namina adab mah Bu, kepekaan. Sanes urusan ada cek si itu oge wios lebet, jadi we urang lebet sanes ngan saukur kitu. Bukan masalah benar dan salah urusan adab mah, tetapi masalahnya tepat atau tidak tepat gitu. Adab mah sapertos kitu, makana ku Al-Qur'an teh hatta tastanisu, urang teh tong waka minta izin heula, tapi kedah terang aya waktosna henteu. Nah nuju alim diganggu atau nuju tiasa nyempetkeun waktos ka urang gitu. Kepekaan gitu. Makanya nya kahartos 20 tahun teh gitu. Dan namina peka makan hese punya bahasa Sunda nama surti gitu. Nu namina surti teh tiasa sadinten dua dinten diajarna gitu. Aya Ustaz Jae misalkan nuju sasapu ibu, aduh Ustaz Jae sasapu kantos ninggal ibu. Terus teh kurang teh dicarioskeun, aduh Ustaz meuni rajin. Tuhnya jauh sareuri ngartos urang teh. Urang teh surti gitu. Urang teh ngartos. Jalmi anu nyarios, aduh Ustaz meuni rajin tah eta teh sanes jalmi anu salah, Bu. Da emang leres. Ustaz Jae sasapu teh berarti rajin gitu. Ngan teu surti gitu. Bukan masalah benar dan salah, tetapi tepat atau tidak tepat. Tak adab mah kan gitu. Aduh Ustaz Jae meuni rajin. Kuduna mah kumaneh gitu. Gitu. Kuduna mah langsung ku urang. Ustaz wios ku abdi we gitu. Ustaz wios ku abdi. Sapertos kitu itu kan adab mah sapertos kitu. Nalika urang bertamu ninggal raut muka misalkan atau ninggal jawaban. Jika nu teu enak, jika nu teu ridho urang bade bertamu teh atos euy deui.
kepekaan surti gitu. Itu yang dinamakan istiqnas. Istiqnas. Kedah aya kasurtian. Kanu kitu diajar adab mah gitu. Makanya memang sekali lagi ringan, kanggo diucapkan ringan untuk disampaikan, tetapi memang masalah pengamalan gitu, masalah prakteknya itu tidak bisa satu kali dua kali. Itu yang pertama. Yang kedua, kemudian di dalam Al-Qur'an, Quran surat An-Nur ayat 27 masih sama. Hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Sebelum meminta izin dan memberi salam kepada penghuninya. Siapa yang dimaksud penghuni rumah? Penghuni rumah itu bukan pemilik rumah. Sekali lagi, penghuni bukan pemilik, tetapi penghuni adalah orang yang ada di dalam rumah, meskipun tidak memiliki rumah, gitu. Nya sapertos kontrakan bu, kan sanes nu urang. Kontrakan teh emang nan urang, sanes bukan punya kita, tetapi dihuni oleh kita. Kemudian misalkan kita meminjam nambut pila nu biasana ditambutkeun mah, atau nambut bumi kitu kanggo nginep saminggon, 2 minggon misalkan. Itu meminjam. Meminjam pun tetap sama penghuni rumahna nu aya di rumah we pokona mah kitu. Makanya orang yang punya rumah kemudian disewakan teu tiasa main lebet wae. Tidak boleh langsung masuk sebelum meminta izin. Meskipun rumahnya punya kita. Ada ieu imah nu urang, sumuhun penghuni rumah sanes gitu. Makanya ala ahliha yang dimaksud ahlul bait yaitu penghuninya, bukan hanya pemilik rumah gitu. Bukan dikhususkan kepada pemilik, tetapi dikhususkannya kepada penghuninya. Siapa yang ada di dalam itu penghuninya gitu. Bumi urang misalkan, urangna keur keluar kota, jual aya nu lebet, saha pencuri, tah eta teh penghuni rumah gitu. Jadi mun urang bade lebet deui teh kedah wartos heula ka nu maling teh bu. Da aya di bumi urang. Ini penghuni rumah. Siapa yang ada di rumah tersebut. Jadi harus meminta izinnya kepada penghuninya, bukan pemiliknya. Sekali lagi bukan pemilik. Itu yang kedua, tafsir mufradatnya. Kemudian yang ketiga, di dalam Al-Quran juga, ini di Quran surat An-Nur ayat yang terakhir 29. Laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghaira maskunatin. Tidak ada dosa atasmu memasuki rumah yang tidak disediakan untuk didiami, ghair maskunah. Apa yang dimaksud rumah yang ghair maskunah atau rumah yang tidak disediakan untuk didiami? Yang dimaksud adalah rumah-rumah atau bangunan yang terpelihara, kemudian dimaksudkan untuk kemanfaatan umum, bukan untuk dihuni atau kemanfaatan pribadi. Sapertos naon, sapertos toko supermarket gitu. Ari ka supermarket izin heula teh lebetna apanya? Ka Alfa jeung di Payun misalkan. Punten bade lebet. Assalamualaikum. Urang teh ngajanteng we di Payun teh Pak, nu aya bacaan dorong jeung tarik, ngajanteng we di Payun. Ku kasirna pacan diwartosan mangga lembet. Buka sendal dan lain sebagainya. Tak seperti itu. Fasilitas umum itu tidak mengapa kalau kita tidak meminta izin terlebih dahulu. Ka hotel gitunya. Teu kedah izin ngajanteng di lawang panto gitu. Duh teh can aya izin resepsionis gitu. Dari resepsionis mah mau keluar. Itu langsung we lebet gitu. Langsung we lebet. Aduh saya teh boga adab main asup wae. Da emang gitu. Ku Islam diatur, Bu. Diatur asup supermarket teh teu kudu cenah. Eta cek ayatna juga gitu. Aduh ya Allah. Masya Allah. Dicontohkan toko gitu, supermarket, kemudian hotel dan lain sebagainya yang menggunakan fasilitas-fasilitas umum, biasanya di pemerintah atau di swasta gitu. Nah, itu merupakan bangunan yang boleh kita masuk tanpa meminta izin, Tekedah izin heula, lebet weh gitu, lebet. Tekedah izin heula. Jadi boleh untuk tidak minta izin. Lamun bade minta izin kumaha Ustaz? Nyasok memang enggak ka supermarket minta izin. Gitu ya, ku Islam teh tos dipermudah.
oleh Islam sudah dipermudah, hukumnya mubah gitu. Hukumnya mubah, ari mubah teh tidak ada pahala atau dosa bade ditinggalkeun oge. Bade minta izin atau teu minta izin teu aya padilahna. Sapertos kitu. Tidak ada keutamaannya. Itu yang pertama berkenaan dengan tafsir mufradat. Jadi baru tafsir mufradatnya, apa yang dimaksud dengan istiqnas, meminta izin, apa yang dimaksud dengan ahlul bait, penghuni rumah, dan apa yang dimaksud dengan rumah yang kita boleh masuk tanpa meminta izin atau istilahnya rumah goer maskunah. Kemudian di bahasan yang kedua, poin yang kedua yaitu kami cantumkan keindahan gaya bahasa Al-Quran atau balagotul Quran. Yang pertama ada keindahan gaya bahasa di sini di mana Allah menggunakan kalimat ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Khitab ayat ini ditujukan bagi orang beriman dengan lafaz ya ayyuhalladzina amanu untuk memberitahukan keluhuran atau kemuliaan kedudukan orang mukmin di sisi Allah. Maka orang mukmin merupakan orang yang layak memikul tanggung jawab kemuliaan, sedangkan orang kafir bukan orang yang layak memikul kemuliaan. Punten Bu, kantos ninggal orang kafir nu teu izin heula bade lebet bumi gitu. Pan sami Bu, urusan adab nu kararima da adab biasa, adab kemasyarakatan, adab sosial. Bukan adab keagamaan khusus di Islam hungkul. Bade lebet ka bumi batur, salam heula, nya batur mah selamat pagi atau hello gitu. Atau permisi gitu. Di urang mah aya assalamualaikum. Kemudian mengetuk pintu dulu di batur oge sami gitu. Ibu nonton film barat oge kan sami sadayana kitu heula. Gegedor heula pantok. Semuanya sama, minta izin terlebih dahulu. Nu kafir anu mukmin sadayana oge minta izin. Tapi ku Allah dihususkeun anu mukmin. Nah, adabna orang mukmin mah bakal benten sareng adabna orang kafir. Meskipun sami ketok pantok gitu. Sami ngucapkeun salam meskipun salamna berbeda gitu. Sami aya suatu pekerjaan yang dilakukan, sama adabnya dilakukan, tetapi nilai kemuliaannya bakal beda. Orang mukmin anu sasapu jeung orang kafir nu sasapu beda eta teh. Sasapu kitunya sasapu rumah orang mukmin, sasapu rumah orang kafir. Di mata Allah mah beda. Di mata Allah beda. Makanya jangan suka dibanding-bandingkan orang mukmin jeung kafir dina segi adabna teu kenging. Duh cenah orang kafir mah rada alus ya adabna gitu. Sopan ka urang teh sok berehan. Nah, orang mukmin ni pedit. Tong dibanding-bandingkeun urusan adabna. Jangan dibandingkan karena apa? Karena dengan mukmin dan kafirnya pun ini sudah berbeda gitu. Sudah berbeda. Urusan adab orang mukmin mah tina kemuliaan, adab orang kafir teu aya kemuliaan. Jadi bade ngabandingkeun naonna urusan adab, da orang kafir mah kitu teh henteu mulia gitu. Urang mah sasapu teh mulia, orang kafir sasapu henteu mulia, cek Allah mah gitu. Mungkin mulia menurut manusia dipandang orang yang baik gitu, orang yang beradab, orang yang bersih, tetapi di mata Allah kafir gitu. Orang kafir ya kafir saja, musyrik saja. Di sisi Allah, ya ayyuhalladzina amanu, orang beriman yang berkunjung, yang mengetuk pintu eta teh mulia. Orang kafir mengetuk pintu teu mulia gitu. Sapertos kitu eta endahna petunjuk di Allah ku kata-kata ya ayyuhalladzina amanu. Oleh karena itu sekali lagi tidak boleh dibanding-bandingkan. Lebih memilih pemimpin kafir tapi adil atau mumin tapi zolim gitu. Sanes bandingkeun. Kemudian yang kedua, firman Allah hatta tastanisu. Yang dimaksud lafaz itu bukanlah sekedar izin, tetapi yang dimaksud adalah pengetahuan akan kerelaan penghuni rumah dengan masuknya pengunjung ke rumah mereka, apakah mereka ridho atau tidak. Sapertos nu kusim kuring tadi disebatkeun. Nalika ayeuna urang berkunjung teh
sanes sekedar minta izin anu kedah diperhatoskeun, tetapi kepekaan terhadap kondisi tuan rumah. Nah hatiasa henteu dikunjungi. Kalau tidak bisa, meskipun menjawab boleh, entos we uhi peka gitu. Kalau tidak bisa, meskipun menjawab boleh, da bisa jadi ngajawab boleh teh enak, terawas gitu. Terawas ka urang. Meskipun menjawab boleh, tetapi urang peka eta teh keur naon misalkan, atau seuih deui. Nanti di lain waktu saja gitu. Atau janjian ti hari tak keneh iraha atuh tiasana misalkan. Besok-besok gitu. Pulang saja karena sekali lagi istiqnas itu bukan urusan minta izinnya, nah diizinkan atau henteu, tetapi urusan kepekaan. Da adab mah gitu. Urusan kepekaan. Itu yang kedua gitu. Kemudian yang ketiga, nah ini bagus kalimatnya, fa'il lam tajidu fiha ahadan. Jadi ketika kita berkunjung ke rumah orang lain, fa'in lam tajidu fiha ahadan, kemudian kita tidak mendapati seorang pun di dalam rumah. Sekali lagi, kata Allah, jika kita mau berkunjung, kemudian kita tidak menemukan seorang pun di dalam rumah. Nah, di sini disebutkan ini merupakan ungkapan yang sangat dalam yang mengisyaratkan pada makna yang dalam pula. Walhasil ayat ini melarang untuk masuk rumah dalam dua keadaan. Yang pertama dalam keadaan permintaan maaf secara tersirat, yaitu dengan ungkapan fa'in lam tajidu fiha ahadan. Itu merupakan isyarat bahwa tidak adanya izin. Seperti badai berkunjung ke rumah, kemudian urang teh tidak menemukan siapapun yang ada di rumah. Sekali lagi, ke rumah orang lain, kemudian kita tidak menemukan siapapun ada di rumah itu. Pertanyaanna ari di bumina aya jamian teu? Aya jamian teu? Aya jamian teu? Bisa jadi ayah, bisa jadi henteu eta teh Bu. Urang tos ngucapkeun salam 3 kali henteu dijawab. Bisa jadi ayah, bisa jadi henteu eta teh. Ku ayat Al-Qur'an kieu mah. Tinggal ayatna, jika tidak menemukan si penghuni rumah. Jika tidak menemukan. Sanes jika si penghuni rumah tidak ada. Sekali di, jika orang henteu mendakan penghuni na, sanes penghuni na nuju teu aya, sanes kitu. Jadi bahasana in lam tajidu piha ahdan, sanes in lam yakun piha ahadun gitu. Bahasana aya beda. Urang teh padahal pun tanya motorna aya, sendalna aya, di salaman 3 kali tengah jawab. Motorna aya, sendalna aya. Popoyana aya malahan jeung popoyan-popoyanana. Lamun popoyan aya berarti nyamannya keluar atau ninggalkeun popoyan kumaha mun hujan. Berarti jigana ieu mah aya, tapi di salaman 3 kali teu ngajawab. Artina naon Bu? Artina eta teh tong asup. Artina eta teh teu aya izin kanggo lebet urang teh. Artina tong lebet. Tidak ada izin kita untuk bertamu gitu. Ngan teu dicarioskeun. Ngan teu dicarioskeun. Makanya di sini disebutkan merupakan isyarat. Isyarat. Bahasa urang mah punten pami tiasa mah tong namu ayeuna ngan jempe we kitu. Nya jiga aya jamin ngan Bu di tamuan ku debt kolektor ari mamah aya, saur mamah teu aya. Kabudakna teh. Tamu tadi undang. Saur si mama cenah nuju teh aya. Kan sapertos kitu eta teh aya permintaan maaf secara tersirat. Hapunten, abdi nuju sibuk, abdi nuju alim diganggu, manawi tiasa lain waktos gitu. Tah, itu yang dinamakan kepekaan kitu Bu nya. Tong dituluykeun salam naon ge Bu. Salam 3 kali, 4 kali, 5 kali, gedor sakalian kurang. Aduh, eta mah tidak beradab, bukan masalah benar atau salah, tetapi tepat atau tidak tepat. Jadi jika tidak menemukan seorang pun di dalam rumah, bukan jika tidak ada di dalam rumah seorang pun.
Yang kedua, bisa juga seseorang itu memberikan permintaan maaf secara langsung. Ku Al-Qur'an oge disebut wa in qila lakum irji'u farji'u. Jika penghuni rumah mengatakan wih deui weh gitu, tong ayeuna namuna, maka kita harus kembali. Jadi merupakan ketiadaan izin secara jelas. Ari nu luhur mah secara isyarat jempe we urang teh, salam jempe we urang teh kitu dilebet teh. Atos wih deui. Atau nalika aya nu salam sakali kita keluar punten manawi tiasa bertamu di lain waktos gitu. Itu secara langsung oleh Al-Qur'an dibenarkan. Karena apa? Karena Al-Qur'an juga tahu posisi manusia itu gitu, berhubungan dengan sosial dengan orang lain itu berbeda-beda. Itu benten-benten. Singkuring Bu, lamun Aandi namu, aduh Aandi mah nya ketua deh. Namu ka singkuringnya dipikah hormat atuh Bu. Iraha teuing, istilah nama moal diizinan. Tetapi ketika suatu waktu saya tidak ingin diganggu, Aandi bertamu gitu. Kumaha carana supados Aandina teh nyeri hate, supados singkuringna oge nyaman, jempe we. Aandi salam 3 kali, jempe we. Gitu. Oh meureun cek Aandi teh, meureun nuju kulem gitu. Wih deui we Aandi teh tos beres. Yang penting sekali lagi mau diizinkan ataupun mau tidak diizinkan, yang penting harus ada isyarat minimal atau secara jelas diungkapkan. Itu di poin yang ketiga. Fa in lam tajidu fiha ahadan. Kot ka diatur ku Allah gitu, aya jalmi anu isina nyarios atau jalmi nu teu enak nyarios kanggo ngusir istilah kasarna. Nyatos we jempe cek Allah teh. Yang keempat, firman Allah, wa in qila lakum irji'u farji'u. Jika penghuni rumah berkata, "Wih deui weh," maka kita harus kembali. Ini Imam Ibnu Katsir berkata, ada hadisnya, sebagian orang muhajirin itu berkata, aku menghabiskan seluruh umurku untuk memahami ayat ini. Di zaman sahabat ayat jalmi anu tengartos ayat ieu juga kumaha gitu. Ari maksud wa in qila lakum irji'u farji'u teh kumaha? Jika disebutkan kepada kita untuk kembali, maka hendaklah kembali. Maksudna teh kumaha? Tak ada orang muhajir yang tidak dapat memahami gitu tentang ayat ini. Kemudian menghabiskan seluruh umurnya untuk memahami, namun aku tidak mendapatinya. Sampai di suatu saat aku meminta izin kepada sebagian saudaraku, maka dia berkata kepadaku, kembalilah gitu. Irji wih deui atuh gitu. Tong ayeuna gitu. Maka aku kembali dan aku merasa senang karena memahami firman Allah Subhanahu wa taala. Ya artinya naon Bu? Di zaman sahabat, di zaman Nabi mah teu aya hiji jalmi anu bade berkunjung moal diizinan teu aya. Sadayana pasti diizinan di zaman Nabi mah. Nah ada pasti berkunjung nate moal urusan naon? Moal urusan nagih hutang gitu. Moal urusan hal-hal keduniawian anu tos merajalela mendominasi di urang. Tetapi memang murni urusan ilmu, urusan keikhlasan gitu. Makanya bade izin berkunjungnya sok mangga lebet, izin mangga lebet. Makanya wajar aya sahabat anu tengartos. Wajar aya sahabat anu tengartos. Kata-kata Allah, firman Allah, jika penghuni rumah mengatakan kembali, maka hendaklah kamu kembali, jangan masuk. Tengartos kumaha maksudna? Ternyata dipraktekan gitu. Ku Allah diberikan hidayah, Allah memberikan takdir terbaik, yaitu dengan memberikan kasus bahwa saudara imadulur, saudara kakak ataupun adik tidak mengizinkan orang itu untuk masuk rumah. Simkuring kasih teteh tidak diizinkan lebet jika gitu. Tidak diizinkan untuk masuk. Kemudian nah nyeri hate henteu. Ternyata bergembira, nah ku teu diizinan teh jadi paham firman Allah. Jadi paham firman Allah. Jadi di antara ilmu yang Allah berikan adalah di antaranya dengan cara praktek, dengan cara langsung.
henteu diajarkeun ku Nabi da bisa jadi tengartos, tetapi praktek langsungna ku Allah dipasihan kasus gitu. Dipasihan kasus eta teh keur dipasihan ilmu, keur dipasihan ilmu. Nah itu untuk pembahasan yang kedua, yaitu berkenaan keindahan gaya bahasa Al-Qur'an. Eta pemanasan heula Bu, 30 menit. Tah nu aslina al-ahkam asy-syar'iyyah, hukum-hukum syar'i. Ari nu tadi mah urusan tafsir mufradat supaya kita lebih memahami mufradat kata per kata dalam Al-Qur'an. Yang keduanya supaya kita lebih iman ke Al-Qur'an teh lebih karasa deui bahwasanya Al-Qur'an itu sangat indah, bukan ciptaan makhluk, bukan ciptaan nabi, tetapi murni ciptaan Allah. Bahasana sangat indah gitu. Yang bisa saya gali setidaknya ada 4, meskipun banyak sekali keindahan, namun karena keterbatasan kemampuan maka hanya 4 yang dicantumkan. Nah, sedangkan yang poin ketiga ini bahasan utama kita, yaitu mengenai hukum apa saja yang ada di dalam ayat tersebut gitu. Hukum apa saja yang ada di dalam ayat tersebut berkenaan dengan adab meminta izin juga berkunjung. Yang pertama, mendahulukan salam ataukah minta izin? Salam heula, izin heula gitu. Hukum yang pertama. Salam dulu atau izin terlebih dahulu. Tadi sini di makalah kami cantumkan ini pendapat ini semua hukumnya pendapat Imam As-Sun'ani. Nanti kita akan jelaskan pula mana yang menurut kita bisa dipakai hujah gitu. Yang pertama, zohir ayat secara teksnya, secara zohirnya, secara cangkang luarnya, ayat itu menunjukkan bahwa meminta izin didahulukan daripada salam. Hatta tastanisu wa tusallimu, minta izin lalu salam, kata beliau. Oleh karena itulah sebagian ulama berpendapat bahwa meminta izin mesti didahulukan sebelum salam. Namun kebanyakan ulama, jumhur ulama berpendapat bahwa salam yang mesti didahulukan daripada meminta izin. Nah, ini berdasarkan hadis, dalilnya dari Abu Hurairah berkenaan orang yang meminta izin sebelum salam. Beliau berkata, tidak boleh diizinkan baginya sampai dia memulai dengan salam. Jadi salam heula menurut jumhur ulama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manawi aya waktos tah gitu. Pami di zaman Nabi mah Umar kantos Bu juga gitu. Saur Umar teh, Assalamualaikum ya Rasulullah. Ayadkhulu Umar. Assalamualaikum wahai Rasulullah. Apakah Umar boleh masuk gitu? Umar nyariosna. Assalamualaikum teh ibad uyos lebet gitu. Mun diurang mah ngan diurangkan asa naonnya. Asa kumaha nyarios kitu teh gitu. Berarti dengan perkataan yang lain. Pami di zaman Nabi mah sapertos kitu. Assalamualaikum ya Rasulullah, ayadkhulu Umaru. Apakah Umar boleh masuk gitu? Diurang mah kata-katanya bisa berbeda. Kata-katanya bisa berbeda. Bahkan kata beliau mengetuk pintu gitu, memencet bel itu juga termasuk permintaan izin gitu. Di zaman urang teh, di zaman kita. Menurut beliau Imam As-Sobuni. Meskipun sebenarnya boleh saja mengetuk pintu dan juga meminta izin, namun yang lebih pasti eta weh aya izin kanggo lebet atanapi henteu. Sapertos kitu. Nah itu yang pertama, jadi mendahulukan salam atau meminta izin. Menurut beliau, yang mesti didahulukan itu meminta izin berdasarkan hadis yang ini gitu. Tetapi kalau melihat keumuman ayat, sebenarnya ayat ini tidak hendak menjelaskan mana yang lebih harus didahulukan. Ayat ieu mah. Jadi ayat ini sebenarnya tidak hendak menjelaskan mana hal yang harus didahulukan. Apakah salam dulu atau izin dulu. Tetapi kalau melihat ayatnya, hatta tastanisu wa tusallimu, yang penting ada izin, yang penting ada salam gitu. Jadi nalika lebet teh kedah izin heula atau kedah salam heula, nu penting mah salam jeung izina aya gitu. Mau manapun yang didahulukan,
secara keumuman ayat ini itu tidak jadi masalah. Bade izin heula bade bade salam heula ge. Nya sapertos kieu misalkan si Ajis nuju di luar nyuci motor. Nah hasim kuring teh kudu izin heula atau salam heula pas pertama pendak jeung si gitu. Kan salam heula bunyi. Assalamualaikum sehat gitu. Manawi ya selebet gitu. Tak kitu heula. Tetapi nalika si anak dilebet misalkan. Nalika si anak keur dilebet sedang tidak ada di rumah gitu. Maka urang ngetok pintu heula izin heula. Kakarawe salam. Jadi urusan salam dan izin yang manapun gitu, itu bisa kondisional. Bisa kondisional. Yang penting keduanya ada gitu. Yang penting keduanya ada. Yang penting keduanya ada. Sapertos gitu. Itu yang pertama. Jadi mendahulukan salam ataukah izin, yang penting keduanya ada. Yang kedua, berapa kali batas permintaan izin? Tah ieu mah batasannya batasan syar'i, Pak Bu. Janten nya ku syariat diatur gitu. Ku syariat sudah diatur batas permintaannya. Paminaroseun ka sim kuring, nah meuni diatur dugikeun ka 3 gitu. Nya taroskeunna ka syariat. Ini oleh syariat sudah diatur sedemikian rupa. Nanti hikmahnya banyak, tetapi apa alasannya? Sebab janten 3 eta mah duka. Tetapi hikmahna naon? Eta mah keseueur gitu. Dalam ayat ini tidaklah dijelaskan berapa kali diperbolehkan meminta izin tina Al-Qur'annya dalam ayatnya. Namun zahir ayat menunjukkan bahwa orang yang meminta izin sekali lalu diizinkan maka dia boleh masuk. Tetapi jika minta izin kemudian tidak diizinkan maka dia mesti kembali. Eta dina ayat. Akan tetapi sunnah Nabi telah menjelaskan bahwa permintaan izin itu dibatasi sampai maksimal 3 kali. Minta izin termasuk salam na oge gitu. Minta izin dan juga salam. Ini hadisnya cerita berkenaan Umar teh ya, Umar dan Abu Musa. Hadisnya di sana dicantumkan, lumayan panjang. Secara ringkas kan ceritanya seperti itu. Abu Musa berkunjung ke rumah Umar. Abu Musa sudah meminta izin, sudah salam 3 kali gitu. Sudah salam 3 kali. Kemudian tidak ada yang menjawab. Umar tengah waler gitu. Abu Musa berkunjung ke Umar, tetapi Umar tidak menjawab setelah 3 kali permintaan izin. Lalu Abu Musa kembali. Dan Abu Musa kembali seketika mau pulang oleh Umar dicegah. Umar kakarawe keluar gitu. Ketika mau pulang oleh Umar dicegah. Maka Umar berkata, kenapa kamu kembali gitunya? Ari anjeun teh laina bade berkunjung gitu. Bukannya kamu ingin berkunjung ke rumahku gitu. Apa yang menghalangimu untuk masuk gitu? Nah lebat we atuh saur Umar teh gitu. Tetapi kata Abu Musa, saya ingat Rasulullah bersabda bahwasanya izin itu diberikan hanya 3 kali batasannya. Lalu Umar berkata, demi Allah kamu harus memberiku bukti. Atau siapa orang yang mendengar hadis tersebut selain dirimu, selain Abu Musa. Maka Abu Musa berkeliling ke suatu kaum, didapati ada Abu Sa'id Al-Khudri, orang yang paling muda yang juga sama mendengar hadis tersebut dari Nabi. Bahwa Nabi bersabda demikian, permintaan izin dibatasi 3 kali. Kemudian kembali kepada Umar, Abu Musa dan Abu Sa'id Al-Khudri menyampaikan hadis tersebut kepada Umar. Tahita kasusna kisahna gitu. Bahwa permintaan izin itu gitu. Permintaan izin itu dibatasi hanya sampai 3 kali. Dibatasi hanya sampai 3 kali. Apa sebabnya kami tidak tahu. Tetapi apa hikmahnya itu banyak gitu. Hikmahnya seueur. Bisa jadi ketika sudah 3 kali teh, bisa jadi penghuni rumah memang tidak ingin diganggu. Memang tidak ingin diganggu, tapi tidak ingin menjawab gitu. Bahwa urang teh tong ngaganggu gitu. Tidak ingin berkata demikian untuk menghindari adanya rasa sakit hati gitu. Dan lain sebagainya, itu hikmahnya banyak, tetapi sebabnya tidak tahu. Makanya atos we 3 kali. Tos 3 kali teh tiasa uih deui.
seperti halnya Abu Musa al-Asy'ari. Itu yang kedua. Berapa batasan? 3 kali. Kemudian ketiga, apakah antara meminta izin juga mengucapkan salam punya bobot hukum yang berbeda? Ari hukum nate sami henteu minta izin jeung salam teh. Gitu nu katilu mah. Yang pertama mah apakah harus salam dulu atau izin dulu? Maka itu kondisional, nu penting aya salamna, aya izinna. Anu kadua sabaraha kali batasana? 3 kali. Anu katilu ari hukumna sami henteu minta izin sareng salam teh. Zahir ayat menunjukkan bahwa mesti meminta izin dan juga salam sebelum masuk rumah orang lain. Namun keduanya tidak berada dalam satu tingkatan hukum yang sama. Duanana teh henteu wajib. Anu wajib mah nyaeta minta izin. Anu sunnah mah nyaeta salam. Salam mah sunnah, minta izin mah wajib. Meminta izin itu wajib, salam itu sunnah. Apa dalilnya? Ini dalilnya yang pertama, bahwasanya meminta izin itu diwajibkan sebab adanya pandangan. Ini berdasarkan hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim. Innama ju'ilal idnu min ajlil basor. Tiada lain kemestian meminta izin itu sebab adanya pandangan. Ini hadisnya ada sebelumnya gitu. Ada keterusannya. Hadisnya lumayan panjang, potongannya seperti ini. Jadi satacana teh ya kisah heula Pak Bu. Kieu Nabi teh nuju nyisiran di bumi teh. Nyisiran, kabayangnya nyisiran sedang bersisir gitu di rumahnya. Di kamarnya itu terdapat jendela di kamar teh. Aya jendelaan, kabayang ku urang jendela juga kumaha. Kemudian ada orang yang noong noong Nabi dina jendela. Nabi keur nyisir, aya nu noong tidinya gitu. Nabi ti dieu, aya nu noong. Pan urang teh naonnya suka ada pirasatnya. Sok aya rarasaan aya nu nempo gitu. Rarasaan aya nu keur ninggal. Kemudian Nabi melihat ke belakang, nya we aya nu keur noong. Aya nu keur ninggal Nabi. Saur Nabi teh, lamun mah gitu. Kalaulah aku tahu kamu dari tadi sedang mengintip, maka akan aku colok matamu dengan sisir ini gitu. Saur Nabi gitu Bu. Hadisna nya riwayat Bukhari Muslim emang gitu kelanjutanna teh. Kemudian setelah kisah itu maka ada we sabda Nabi nu ieu, innama ju'ilal idnu min ajlil basor. Naha kedah minta izin urang teh ka penghuni rumah ku sabab aya pandangan anu bisa jadi haram kana pandangan urang gitu. Lamun urang teu minta izin bisa jadi pandangan kita mengenai sesuatu yang diharamkan untuk dilihat. Sapertos kitu maksud hadis ieu teh. Makana saur Nabi, lamun mah apal tadi aya jaminu noong gitu, dek dicolok we sakalian ku sisir gitu. Dalam artian tidak boleh ngintip-ngintip teh. Jadi pandangan mata kita terhadap isi rumah itu diharamkan kecuali ada izin. Matakna nahan kudu minta izin teh, nyuhunkeun izin hoyong ninggal bumi. Intina mah kadinya izin naon izin lebet teh maksudna mah izin melihat isi rumah, izin pandangan kita untuk melihat isi rumah, lain ngan saukur lebet tungkul. Kusabab yang namanya permintaan izin itu dikarenakan sebabnya pandangan gitu. Itu yang pertama, kenapa wajib kusabab eta? Karena ada hadis tersebut gitu. Karena innama ju'ilal iznu min ajlil basor. Kalau terkena kepada sesuatu yang haram maka kan menjadi hukumnya juga haram. Yang kedua, salam hanya berhukum sunnah. Nah ini dalilnya banyak ya, salam itu hukumnya sunnah. Karena menjadi perantara timbul dan kuatnya kecintaan dan juga kasih sayang. Antara lain Quran Surat An-Nur ayat 61. Sebagai penghormatan. Tahiyatan gitu, sebagai penghormatan. Itu dalilnya banyak. Di dalam hadis juga ada afsus salam wasilul arham gitu ya. Sebarkanlah salam, sambungkanlah tali silaturahmi. Mengucapkan salamnya itu sunnah, tetapi menjawabnya wajib. Benten hukumnya. Menjawab salamnya mah wajib. Kemudian yang keempat,
Nah itu untuk poin ketiga. Jadi apakah punya bobot hukum yang berbeda? Ya punya. Minta izin itu wajib, salam itu sunnah. Minta izin wajib, salam itu sunnah. Kemudian yang keempat, keadaan apa yang mana saat itu dibolehkan masuk rumah tanpa izin. Jadi ada beberapa keadaan di mana orang teh wiosnya masuk rumah batur tetapi terkedah izin heula. Nah, secara singkat kita sebut sebagai halat idtiroriyah. Halat idtiroriyah, keadaan darurat yang mengancam agama, nyawa, harta, dan lain sebagainya. Contoh naon? Lamun aya maling, lamun kebakaran kedah izin heula, eta si pemadam lamun lebat. Keur kahuruan di lebat teh kompor meleduk. Aduh, ya teh tacan aya izin gitu. Sumuhun teu bisa izin atuh kumaha teu bisa minta izin. Da kan butuh pertolongan, bawa keur pingsan misalkan naudzubillah min zalik gitu. Apakah sedang terjebak gitu. Langsung we masuk Bu gitu. Masuk teh bade naon? Bade nulungan. Sanes bade nyanak TV. Bisa nyanak TV atau napi nyanak HP. Seperti itu masuk langsung tolong. Karena apa? Karena sedang kebakaran gitu. Sedang kebakaran. Sedang mengejar pencuri, pencurinya masuk rumah orang lain gitu. Kedah diantosan heula di luar. Nya lamun beunang. Lamun teu kumaha? Bagaimana nanti kalau pencurinya adalah orang yang berani kemudian membunuh si penghuni rumah bagaimana? Itu kan halat idtiroriyahnya terukur gitu nya, kaukur ku urang teh. Atau terjadi kemaksiatan, ini mah khusus bagi orang-orang yang punya kewenangan. Jika polisi ngagerebeg nah eta kedah izin heula, kedah salam heula polisi teh. Assalamualaikum. Naon saurna di dieu teh narkoba, wios lebet kitu gitu. Bade ngagerebeg. Bade naon Pak polisi? Eta bade ngagerebeg, nah wios lebet. Ah teu kenging Pak polisi. Tekendah langsung we gerebeg ku polisi. Langsung eta nu film acara 86 teh bunya kan eta teh salam heula. Teu gaduh adab eta teh. Henteu izin heula teu gaduh adab tah film 86. Nah, itu kenapa? Karena dibolehkan ada perbuatan keji yang dilakukan. Ngagerebeg mah langsung. Itu otoritas. Punya otoritas, punya kewenangan. Nah, itu sebagaimana yang diberitahukan oleh Imam Al-Fahruzrazi. Imam Fakhruddin Ar-Razi di dalam At-Tafsir Al-Kabir atau Mafatihul Ghaib. Jadi yang keempat, ada beberapa keadaan darurat kita boleh masuk langsung ke rumah tanpa izin, mengancam nyawa, mengancam agama, mengancam harta dan lain sebagainya. Terukur gitu. Yang kelima, bagaimanakah mestinya seorang pengunjung berdiri di depan pintu? Naonnya maksudnya? Urang teh bade berkunjung ke rumah orang lain. Tah kedah kumaha di depan pintu teh punten pisan. Dugikeun ka nangtung-nangtung wae diatur ku syariat. Urusan berkunjung berdirinya saja diatur oleh syariat. Termasuk di antara adab-adab syar'i dalam meminta izin, hendaklah seorang pengunjung tidak berdiri menghadap pintu dengan wajahnya. Henteu dipayunin panto, ieu urang, henteu kitu. Entong kitu. Adab eta teh. Tetapi hendaklah dia menempatkan dirinya di sebelah kanan atau di sebelah kiri. Tidak boleh langsung berhadapan dengan pintu. Sebagaimana disebutkan dalam sebuah hadis. Ini hadisnya dari amalan Rasulullah gitu. Amalan langsung Rasulullah bahwasanya Rasulullah tatkala mengunjungi rumah suatu kaum, beliau tidak berdiri menghadap pintu, tetapi di sebelah kanan atau sebelah kiri, kemudian mengucapkan Assalamualaikum. Ini meskipun hadisnya kata para ulama ada yang menganggap bahwa hadis ini dhaif karena ada rawi yang diperselisihkan gitu. Tetapi secara keseluruhan ternyata rawi ini jadi kieu Bu, aya rawi anu ngariwayatkeun hadis tina nu sahih dari rawi yang sahih, juga meriwayatkan hadis dari rawi yang dhaif gitu. Jadi jika simkuring teh nampi ilmu ti jalmi anu bener jeung nampi ilmu ti jalmi nu teu bener jika kitu. Ari simkuring teh bener atau henteu?
gitu. Nampi ilmuna tinu bener jeung tinu teu bener. Berarti simkuring bener teu? Tergantung. Apakah yang disampaikan dari orang yang benar ataukah dari orang yang tidak benar, gitu kan? Gitu, makanya yang dilihat jangan orangnya, tetapi apa yang diucapkan, gitu. Eta nu hadis etanya bahwasanya rawi ini ternyata setelah ditelusuri dia meriwayatkan dari rawi yang sikoh, dari rawi yang benar, dari rawi yang jujur, maka hadisnya pun jujur. Untuk hadis yang lainnya yang dia terima dari rawi yang doib, maka hadisnya doib. Jadi gitu gitu. Nampi ti saha anjeun? Nampi ti si A na sikoh atau tidak? Jujur atau tidak? Si A-nya jujur, maka hadisnya jujur. Menerima dari siapa? Menerima dari si B. Ternyata si B pendusta, maka hadisnya pendusta, hadisnya dusta. Jika gitu. Nah, makanya hadis ini diriwayatkan oleh rawi yang seperti itu, tetapi rawi itu menerima dari rawi yang jujur atau rawi yang sikoh. Makanya hadisnya jadi sahih. Tah sakitu pembahasan hukum nama. Jadi kumaha cenah kedah berdiri teh di sebelah kiri atau di sebelah kanan. Yang penting jangan sampai ketika penghuni rumah membuka pintu, urang teh tos tiasa ninggal karena lebet bumina, tong dugikeun ka kitu. Nah, kan pandangan. Pan ulah lebet teh pedah pandangan. Wajibnya meminta izin itu karena ada pandangan. Gitu kan? Kenapa harus meminta izin? Karena takut pandangan terkena kepada sesuatu yang haram. Ayeuna nalika urang menghadap panto gitu. Kemudian dibuka pantona, katinggal muabu sebagian isi rumah. Kan akan terlihat ta eta nu diulahkeun teh, nu dijaga teh eta gitu. Apakah engke misalkan bisi penghuni rumahna keur naon gitu. Keur muka panto teh rusuh, alim katinggal keur pabalatak misalkan gitu. Tong waka lebet, tong waka ninggal gitu. Sapertos gitu, makanya kenapa diatur adabnya itu jangan di depan pintu. Jangan di depan pintu. Tetapi di sebelah kiri atau kanan. Ustaz teu aya kiri jeung kanana nya kapengker we atuh. Assalamualaikum, kapengker langsung. Jika ngajailan nih cenah. Bener moal cenah. Sapertos gitu. Yang seperti itu bisa diatur urusan teknis nama gitu. Yang penting pandangannya saja. Tak kesimpulan memang gak tiasa diawas santena aya 8 nu tiasa disimpulkeun. Yang pertama wajibnya meminta izin ketika masuk rumah orang lain. Termasuk juga kecuali masuk rumah masuk rumah mahram. Kata sebagian ulama tidak ada kewajiban minta izin, tetapi lebih baik minta izin gitu. Adabnya. Nya jika simkuring pulang ke Balai Endah, kan Balai Endah teh rumah pun biang, bumi pun bapak. Pan eta teh sanes bumi abdi gitu. Sanes bumi abdi. Nah kedah izin heula atau langsung lebat gitu. Ari urusan salam nama kan benten soal. Salam nama kan kedah aya. Tetapi izin masuknya apakah harus atau tidak kepada mahram gitu. Seperti itu. Itu ada yang para ulama mengatakan bahwasanya tidak wajib, cuman lebih baik seperti itu. Lebih baik seperti itu. Kemudian yang kedua, haramnya masuk jika tidak ada seorang pun di rumah tersebut. Baik tidak ada menurut kita cek urang teh teu aya atau memang asli teu aya gitu. Memang asli teu aya jalmian. Teu kenging lebet, Bu. Nah ada urang teh kan sanes maling. Kecuali mun maling bios lebet nalika taya jalmian. Pan bade maling banyak kaya jalmian kemudian lebet. Nah itu yang kedua, tidak boleh haram masuk rumah jika tidak ada seorang pun di rumah tersebut. Yang ketiga, wajib kembali jika orang yang hendak masuk tidak diberi izin, baik secara isyarat maupun secara langsung. Yang keempat, salam itu disyariatkan bagi orang yang berkunjung karena hal itu termasuk di antara syiar-syiar Islam. Sapertos tadi nu kuring sebatkeun. Salam sareng minta izin mah dua pekerjaan yang berbeda gitu.
Ketika kepada mahram misalkan minta izinnya tidak wajib, tetapi boleh tanpa izin, angger we salam nama kedah aya gitu. Kanggo syiar. Salamnya itu harus ada untuk syiar. Kemudian yang kelima, tidak boleh bagi seseorang untuk mengintip aurat orang lain. Ngintip sanes ninggal, ngintip imah. Sanes ninggal ngintip. Aurat yang dimaksud aurat di sini aurat aib secara umum. Aib secara umum. Jadi kan aurat secara khusus mah nu aya di badan. Ibu mana, bapak mana, aurat secara khusus. Tetapi aurat yang ada di sini aurat secara umum, aib gitu, aib secara umumnya. Nah, eta bumi pabalatak teh aib. Maknya aya nu atoh kitu bumina pabalatak. Alhamdulillah bumi abi pabalatak. Teu aya aib kan? Semuanya juga mengatakan itu mah aib gitu. Jadi teu kenging tah ngintip aib teh gitu. Mengintip aib itu tidak boleh. Mengintip aib itu secara umum itu tidak boleh kecuali sudah ada izin. Yang keenam, rumah yang tidak dibangun untuk didiami dalam arti goer maskunah, maka tidak ada dosa untuk memasukinya meski tanpa izin, sebagaimana yang dijelaskan tadi sebelumnya. Lebet ka fasilitas-fasilitas umumnya, sok we lebet gitu, teu kedah izin heula. Yang ketujuh, hendaklah seorang muslim memelihara atau menjaga kehormatan saudaranya yang muslim, maka janganlah dia menyakitinya baik dalam hal diri maupun harta. Harga dirina kedah dijaga, hartana oge kedah dijaga. Makanya sok minta izin, sok salam, cing beradab gitu. Mulai beradab. Kemudian yang terakhir, dalam beragam adab yang Allah syariatkan ini terdapat kesucian budi pekerti bagi masyarakat maupun pribadi. Ikhwati iman rahimakumullah, tah sakitu ngaji adab ngeunaan berkunjung ka rumah orang lain. Aya nu kaitanna langsung jeung penghunina, aya nu kaitan langsung jeung pantona gitu. Urusan adab teh ningannya gitu. Ku syariat diatur teh memang sapertos gitu. Nah, mungkin itu saja yang dapat kami sampaikan. Semoga dapat dipahami, semoga juga kita terus diberikan ilmu dan juga keistiqomahan oleh Allah supaya adab ini sekali lagi adab mah sanes masalah mengerti atau tidak. Engke praktekna jiga kumaha gitu. Surti sareng henteu. Ngartos mah ngartos ku ngaos mah. Oleh membaca oleh membaca itu bisa dipahami. Tetapi apakah timbul kepekaan atau tidak, itu yang menjadi kajian adab yang sebenarnya. Panginten sakitu heula anu tiasa dipikahatur, aku qauli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Mangat? Oh, mangat. Perkawis poin katu. Ada 2 poin kan dalam permintaan maaf secara tersirat. Oh, no etanya. Nah, itu dina soal salam itu ketika pengunjung itu yang berkunjung itu mengucapkan salam terus tidak dijawab. Apakah tidak dijawabnya itu sebagai isyarat tidak ada izin? Kumaha kaitanna sareng hukum menjawab salam? Ya. Anu tadinya hukum ngajawab salamna mah wajib. Hukum ngajawab salam nama wajib. Ayeuna dijawab salam kurang, waalaikumsalam. Atau saya jempe. Terus itu teh. Nah, teh keluar enggak ada bumi teh. Nah, teh keluar. Izin eta teh nya urang mau ngajawab salam teh kaitan jeung salamna, lain kaitan jeung izinna beda carita cenah gitu. Iya. Yang tadi telah 3 kali salam. Kemudian tidak ada jawaban. Urang ninggal kasus nu Umar panya. Ari Umar teh nalika Abu Musa minta izin, ari Abu Musa minta izin teh sareng salamna atanapi henteu. Tinggalnya hadisna. Dina hadisna we imah. Dina hadisna. Istazantu ala Umaro salasan falam yu'zan. Aku minta izin pada Umar salasan 3 kali, falam yu'zan li, lalu dia tidak mengizinkanku. Saur saha ieu teh? Saur Abu Musa. Abu Musa minta izin, Umar teu ngizinan, saur Abu Musa. Padahal saur Umar mah ningan ku Umar mah diizinan gitu. Ningan ku Umar mah diizinan.
aya beda perspektif gitu. Saur Abu Musa mah ku Umar teh diizinan, saur Umar mah justru ku Umar teh diizinan gitu. Justru ku Umar teh diizinan ku kalimatnya nu tadi, apa yang menghalangimu untuk masuk gitu ke rumah? Apa yang menghalangimu untuk masuk ke rumah? Ma mana'aka? Apa yang menghalangimu untuk masuk ke rumah? Jadi ku Umar diizinan, ngan ku Abu Musa, saur Abu Musa mah teh diizinan gitu. Tuh nu kahiji, ada beda perspektif. Jadi dah tos diizinan ku Umar teh, tos diizinan ku Umar teh gitu. Sekali lagi, tos diizinan ku Umar teh ngan Abu Musa ngaraosna teu aya izin jadi weuih deui. Tos gitu. Kemudian ayeuna urang sangkut pautkeun jeung salam. Sangkut pautkeun jeung salam. Salam 3 kali da atos ngawaler salam teh. Da atos ngawaler salam teh ngan alim ngijinan gitu. Nu ieu mah dibalik. Nu ieu mah dibalik. Nu tadi mah aya izin 3 kali ngan teu diizinan saur anjeunna. Padahal ku Umar mah da diizinan ku kata-kata mamana aka teh. Ari nu ieu mah tos salam 3 kali tapi teu dijawab. Ah da cuk urang mah ada tos dijawab ngan teu izin. Gitu. Sapertos kitu, Pak. Sekali lagi makanya kenapa tadinya para ulama aya nu ngaklasifikasikeun izin heula cenah saacan salam teh. Kedah izin heula saacan salam teh. Supados aya penghuni nu rumahna katinggal. Lamun teu aya izin teh supados langsung uih deui, aya nu kitu gitu. Aya nu beranggapan seperti itu. Tetapi yang penting menurut ayat Al-Qur'an aya salam jeung aya izin. Nu mana heula itu bisa kondisional. Urusan ngajawab teu ngajawab, jika nu tadi ngajawab izin jeung teu ngajawab izin bisa beda perspektif. Bisa beda perspektif. Nuju di jalan ya naik motor. Aya nu nyauran assalamualaikum. Ah sungkuring teh hare-hare gitu. Nah cenah dijawab ku ustaz teh da teu ka kuping misalkan. Aya beda perspektif. Sekarang aya nu salam 3 kali gitu. Kemudian kurang datos dijawab, ngan teu aya izin, beda perspektif. Sapertos kitu unggul. Sapertos kitu unggul. Janten sakali deui sagalana urusan adab mah uih deui kana kepekaan atau kasurtian. Salamna mangga dijawab gitu. Salamna mangga dijawab, tetapi urusan izinna nyata beda deui. Sok we mangga eta mah diuihkeun deui ka nu gaduh bumi, nu gaduh bumi, ka penghuni rumah. Tos cekap sakitu. Cekap? Oh, mun, Pak. Mun. Nyun, punten oge sami isyarat izin kitu nya. Isyarat izin, punten kedah kumaha penghuni rumahna. Bade kumaha, bade disebutkeun mangga we. Tos kitu kumaha nya entos we kitu. Da nyebutkeun mangga unggul gitu. Nyebutkeun mangga unggul. Sapertos kitu semun da ari urusan adab mah nya wih deui kana kepekaan bade kurang diwaler kitu nya. Atau kurang henteu sebagai tidak adanya permintaan izin, tidak adanya izin yaitu dipersilahkan kumaha penghuni rumah bade diizinan atau tidak gitu. Sapertos kitu. Ari jalmina mah nu nyarios kitu nya kumaha jalmina di kitu. Kumaha jalmina. Cuman kalau kita sekali lagi itu lebih diperhatikan masalah adabnya. Kudu surti we kitu. Ngartos surti. Atos cekap. Ya, panginten sakitu heula aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.